me fiche de tout Venise. Ne sentez-vous pas? Ne comprenez-vous pas? On me prend, Othello. Une force l'éloigne de moi. Je le sens. Mon cœur se déchire. Othello, ôtez-vous. Mais vous avez vu ça? Mais qu'est-ce que c'est que cet homme-là? Se croit-il tout permis, ce maudit Othello? Quittez votre belle fête de cette façon. On voit bien qu'un sauvage restera toujours un sauvage. C'est pourtant vrai. Il n'est pas donné à tous d'être un honnête homme. Il est juste que l'attitude de notre général ce soir ne me plaît guère. J'ai vu quelque chose de sauvage dans le regard, vous trouvez pas? Vous savez, Signor Iago, quelque chose de sauvage, oui. Oh, ma pauvre fille! Ma pauvre fille, avec ce noir! Quand des mots me parlent, je deviens différent. Différent comment? C'est difficile à expliquer. Je vais me surveiller. Je vais surveiller mes expressions, mes gestes. Mon langage. Pourquoi tu fais ça? Je sais pas. Je crois que c'est pour Faire bonne impression. Pas paraître mal éduqué. ou menaçant. Être un homme nord en banlieue, c'est être né dans un monde où tout ce que tu es dérange. Dès que tu sors de chez toi, Tu deviens Une anomalie. Être une femme noire, c'est devoir habiter un corps qui est commenté, observé et remis en question. C'est devoir habiter un corps qui est rempli de haine et de rage. être noir, ce n'est pas être noir comme le charbon. Notre peau est d'un marron profond, une teinte chaude et éclatante. une couleur qui nous accompagne toute notre vie. Être noir, c'est aussi être désolé dans la rue. C'est subir des paroles qui blessent, des attitudes déplacées. D'abord de douleurs passagères, mais qui se répètent et qui finit par laisser une trace permanente. Être noir, c'est se sentir souvent exposé, Comme une bête de foire, observé. jugée. Être noir, c'est vivre avec des stéréotypes qui se façonnent sur soi et qui façonnent dans le regard des autres. Ma force, Ma sauvagerie, la taille de mon sexe, et on attend de toi que tu en ris. Le noir marrant, le noir qui danse. Comment s'aimer dans un monde qui nous déteste? c'est toujours savoir Qu'il suffit de pas grand-chose. pour que tu redeviennes ce que tu es pour eux. Ce que tu seras toujours. Ma peau est sombre comme la nuit étoilée. Mon teint, obscur et pur, incarne l'immensité de l'univers. Il détient les astres entre ses mains. Ma peau contient une lueur dissimulée sous la profondeur du noir. Mais je la vois. Cette clarté d'espoir, Et de fierté, cette mélanine qui brille comme le soleil. Au XVIIe siècle, en Angleterre, William Shakespeare a écrit une pièce intitulée Othello, de mort de Venise. Mort, terme simple pour désigner les populations d'Afrique. Roderigo décrit les grosses lèvres d'Othello, thick lips. Othello décrit la trahison imaginaire de Desdemone. Il dit qu'elle est aussi noire que sa figure à lui. Black as my own face. et Iago a un vertibre aventieux. Un bélier noir est monté sur sa blanche brebis. An all black ram is stopping your white egg. Othello est noir, il est noir. Sa peau est noire. C'est un homme noir. Iago veut détruire Othello parce qu'il est noir. Desdemone aime Othello parce qu'il est noir. Venise déteste Othello parce qu'il est noir. Noir, pas black. Noir. Un Black. noir aux lèvres épaisses. Black as my own face. Quand Othello est joué sur scène, Le grand monde du théâtre aime. Choisir un acteur blanc. Évidemment que je me suis posé la question de faire jouer Othello par un acteur noir. Si, je vous assure. Mais la question du racisme ne paraît pas assez centrale dans la pièce. Othello compte parmi le sommet de la parcours tragique. Mais la pièce est assez peu montée en France. La difficulté que pose le choix d'un interprète érotique est sans doute pour beaucoup. On n'est pas raciste, mais trouver un acteur... quel est le mot? noir. Choisir un acteur noir pour le retitre est difficile. Choisir un acteur blanc aussi c'est difficile. Mais il n'est pas obligé de se justifier. L'art ne s'explique pas, il se vit. Othello, c'est moi. C'est moi.
C'est moi. C'est moi. C'est moi, c'est moi, c'est moi, c'est moi, c'est moi. Mon beau Yago, je veux bien que tu cherches à me rassurer, à protéger mon honneur. Mais non! Il ne faudra pas croire que ma femme était fidèle. As-tu vu comme elle regardait Cassio? Comme elle le touchait? Comme elle le souriait? La vie me devient impossible à supporter! Mon général, je vous aime trop pour vous mentir. Il faut tout vous avouer, je le vois bien. Quoi? Parle! Pendant que vous dansiez à la fête avec votre femme. Ne prononce pas le nom de cette putain! Mais il le faut. Cassio avait les yeux rivés sur Desdémone et il tenait contre son cœur un tissu. Un tissu, dis-tu? Choqué comme tout le monde de votre départ si soudain, il lâcha un instant le foulard. Je l'ai récupéré avant qu'il ne s'en rende compte. Où va cette histoire, Yago? Que chacun rentre chez soi. Assez de Cassio et de Desdémone pour aujourd'hui. Général, le foulard, le voici. Je crois l'avoir déjà vu quelque part, mais je n'ose pas le dire. Yago! Ce foulard! C'est celui de ma femme! Je crois perdre la vue! Un mot, mon ami. Et Cassio est un homme mort. Desdémone, Punissez la mort, mais épargnez la femme. la voilà qui vient. Laissez-nous. J'avais entendu ma femme? Laissez-nous!